Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dia Lestari. Di sini saya akan mempraktekkan tentang ROM atau range of motion yang bertujuan untuk minimalisir rentang gerak dan menguatkan otot. Dimulai dari kepala. Maaf ya Bu, saya angkat kepala sedikit. Ini fleksi. Kalau sakit bilang ya Bu. Lateral. Selanjutnya kita akan mulai dari tangan. Ini fleksi, ekstensi, abduksi, aduksi. Badannya agak dimiringin sedikit ya Bu ya, maaf. Hiperekstensi dan dimulai dan ada selanjutnya ada rotasi eksternal dan rotasi internal. Dan kita mulai dari pergelangan tangan. Ada supinasi, pronasi, aduksi. Selanjutnya itu ada abduksi, ada aduksi, dan ada oposisi seperti berzikir ya Bu. Sekarang dipanggul ya. Fleksi, ekstensi, abduksi, aduksi, sirkumduksi, rotasi eksternal, rotasi internal. Agak miring ya Bu, saya bantu. Hiperekstensi, sakit nggak Bu? Enggak, sus. Boleh berbaring lagi Bu. Selanjutnya itu di pergelangan kaki ada plantar fleksi, ada dorsofleksi. Dan selanjutnya di jari-jari kaki yaitu ada fleksi, ekstensi, maaf ya Bu, abduksi, aduksi. Ibu sudah ya dilakukan rentang gerak. Kayak gimana Bu sekarang keadaannya? Sudah membaik. Ya sudah, kalau seperti itu saya permisi dulu ya Bu ya. Semoga cepat membaik. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dia Lestari. Di sini saya akan mempraktekkan teknik nafas dalam bertujuan untuk mengurangi rasa nyeri dan batuk efektif bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Permisi Bu, sesuai janji saya di sini saya akan mempraktekkan tentang teknik nafas dalam bertujuan untuk mengurangi rasa nyeri dan batuk efektif bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Saya contohkan dulu ya Bu ya, baru nanti Ibu mempraktekkan. Untuk teknik nafas dalam, tarik nafas, tahan 2-3 detik dan dikeluarkan melalui mulut. Dan untuk batuk efektifnya, tarik nafas, tahan dan keluarkan batuk secara spontan. Seperti itu ya Bu ya. Sekarang boleh Ibu praktekkan. Untuk tarik nafas dalamnya 1, 2, 3, hembuskan. Dan sekarang untuk batuk efektifnya ya Bu ya, tarik nafas, tahan 2-3 detik dan batukkan secara spontan. Apakah sudah lebih baik Bu? Sudah. Kalau seperti itu saya permisi ya Bu. Semoga cepat membaik. Terima kasih, sus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dia Lestari. Di sini saya akan mempraktekkan tentang ambulasi, yaitu memberikan rasa nyaman kepada pasien, memindahkan pasien dari tempat tidur ke kursi, dan memindahkan pasien dari kursi ke tempat tidur. Ibu, selamat pagi. Pagi, sus. Saya bantu bangun untuk ke kursi ya Bu ya. Bu, saya bantu untuk bangun. Pelan-pelan ya Bu. Ibu pegang pundak saya. Nanti saya akan pindahkan Ibu. Dan selanjutnya memindahkan pasien dari kursi ke tempat tidur. Saya bantu lagi ya Bu. Saya bantu tiduran dulu ya Bu ya. Ayo Bu, berbaring.
Sudah nyaman, Bu? Sudah, Sus. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.